Alhamdulillah masih ada sisa nih dari kemarin ngeter-ngeter keliling kampung serangan pajar. Enak juga ya jadi tim ses kalau lagi begini mah nih, asik. Besok mau bikin itu ah belakang atau modal. Waalaikumsalam. Empok ngapa pak? Tumbenan ya. Ai, banyak duitnya tuh. Iya dah po, orang boleh be liatan tahu baik ngendus baik kalau sama duit mah. Duit yang kemarin bukan? Nah iya, tapi ini mau udah kaya po. Nah, saya belum dikasih yang lala. Iya ya? Belum. Bagi tuh. Ya udah deh. Tuh. Ya, bila buat beli beras. Bisa tuh kalau sekarung-karung amat mah. Alhamdulillah banget ini. Acara lancar, rezeki kita dapet, ya kan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau nanya Pak Somatnya ada nggak? Pak Somatnya belum pulang, Bu. Ibu nyari Pak Somat mau ngapain ya, Bu? Itu dulu sangkutan kita yang pinjaman online kan belum dibayar-bayar. Oh. Iya sih, Bu, sebenarnya itu utang saya, bukan laki saya. Berapa lagi sih, Bu? Ya kan dulu yang dipinjam 2 juta, bunganya. Ini mau dilunasin nggak sama bunga-bunganya? Bayar pokoknya aja dah. Bayar. Iya, pokoknya ini mumpung masih ada duit tuh, udah bayar. Iyalah, saya boro-boro bekal beli kongkorong nih mah. Udah aja segala begituan dibeli, bayar dulu utang tuh. Ini Bu, saya bayar lunas ya. Makasih banyak ya, kalau iya. Begini kan lancar, kalau mau minjem duit lagi, saya kasih deh banyakan lagi. Enggak. Ini gimana ini bunga-bunganya? Ntar, saya mau usaha dulu, ntar saya bayar. Oh. Tenang ya, untung lagi-lagi ke laki ebe ya. Kesian ya, di situ kan atas namanya laki situ gimana? Iya sih, ini efek aja ke belanger ini, efek kelewat kreatif laki aja jadi korban. Udah dah. Oh ya, udah ya. Sekarang utang kita lunas tapi bunganya belum lunas. Iya tenang be Bu, ntar saya mau usaha dulu, mau bayar itu lunas. Kapan-kapan saya kesini lagi nagih ya. Iya siap. Bu, lupa sama saya. Oh, Pak. Komisi saya mana? Saya mau kasih deh. Saya mau lebihin juragan deh. Saya mau baik orangnya kasih nih ya. Makasih banyak ya, Ibu udah nganter-nganter saya kemana-mana ya. Tapi saya mau ituin. Mau minjem nggak? Nggak ah, saya mah nggak begawe. Takut nggak bayar. Ya nggak apa-apa. Mau minjem baik lah. Nggak lah. Bunganya tuh kecil aja. Jangan po, jangan ya. Udah bekas saya, jangan pusing. Udah Bu ya, Ibu kalau nawarin duit baik. Iya, minjem. Kalau perlu ya, telepon aku ya. Iya, siap-siap ya. Makasih ya. Kalau begini kan enak, gua lagi cepet dapet. Aduh. Ibu enak, kita enak Bu. Aduh. Rezeki ada lagi baik. Ibu mah enak, kanan kiri oke. Ah. Juragan pakai segala mundurin diri segala. Mana, Habis takbiran. Jawabnya takbiran, emang takbiran. Alhamdulillah masih ada sisanya deh. Bekas serangan pajak bang kita ya. Megang duit begitu doang, bangga banget pada lu. No, gua mah bantal gua empuk sama duit, diem-diem bae gua. Duit apa gila? Yeay. Kepo lu. Masih sewa tuh yang habis ke dukun. Ah, tapi tetap kalahkan. Nyampur aja urusan orang. Bangga banget dengan duit haram juga. Oh, si empo bisa baik kalau orang kalah memang begitu tuh. Apa be diomong, bagenin baik po. Bagian dia mah udah kebiasaan. Aluk dewek tuh, makanya jangan suka ke dukun. Po, antar ayo yuk. Kemana? Pengen ke material nih. Yuk, ayo udah mesen pasir, batako, besi. Besok mau bikin patok belakang. Ayo, mau bikin iya, buat bikin usaha. Yuk. Yuk. Mana nih kok ya batasnya ya? Bagian ah, nyampe sini nih. Kok, ini ke material dari binian doang ini. Lah iya, ntar mah masalah yang belakangan mah ntar. Katanya mau beli pasir, mau beli tembok. Lah iya tenang be, Papa tau jadi be. Sekarang apa-apa kita diukur dulu tempatnya. Ngomong-ngomong, ini batasnya Fatima, ntar ribut lah kita. Bagian amat yang punya mah Baba Jiwun sih sama-sama ngontrak pakai ribut. Lah Ora apa sama-sama ngontrak, sama-sama bayar. Tapi yang ngomong gimana? Iya lah, tinggal ngeladenin udah aneh dia mah. Ya udah tuh. Saya mau coba. Coba Pok, ukur lagi apa sini untuk sono lu. Ya, ribet amat nyuruh mulu. Orang SS acan kali gak Tenang, Pok, pokoknya kalau udah hasil tenang dulu, tenang dari kemarin. Oh, ada pisan buat BS juga. Ntar mau untung gede saya bagi-bagi. Pok dulu ya. Sebelah sini Pok, bentar gede kantong saya jadinya. Ini lah. Ini Pok. Ini Pok. Ini kena ayam. Iya. Ntar bau dia. Bagian amat yang ngambu mah kok Fatimah ini. Apalagi ayam biskerem. Neng, bau banget tainya. Apa mendadak dobok banget sih belakang? Berisik banget. Berantem aja orang nih. Aku bagian biasa sih sama dia. Dia mah pendiri baik sama saya. Orang boleh deh saya punya. Siapa yang masang patok di sini? Aku kudu ikhtiar dulu. Belum kegawean amat ini masang patok di sini. Tuh kan orangnya keluar tuh. Tuh. Tuh, keluar orangnya tuh. Bagian ayam ngadepin. Ngapain lu masang patok di situ? Ngeliwatin batas gua itu. Apa emang, Pak? Mbak ribet amat sih. Saya ini yang masang patok, saya mau ngebangun. Ya, ribet lagi ayam. Ini ngapa? Gua mah bukan masalah mau bangunnya lu. Tahu ukuran dong. Ini bagian siapa? Ya, saya itu udah boleh ngukur saya. Saya bikin aturan. Ya emang lu yang ngukur. Tapi kan itu bagian siapa? Coba. Ya ini mah punya Bapak Jiun ini. Kecuali punya empok kali. Oh, kandang kambing aja sama lu. Belum diurusin. Gue suruh bongkar kemarin, diem bae lu. Pok, ontong suka ngehambat orang mau maju, orang mau usaha. Ngapa sih sirik bener romannya? Bukannya sirik, gue mah ngasih tahu. Jangan sampai lu salah jalan lu, salah patok. Udah boleh bener banget ini, udah boleh ngukur. Lah, masangnya aja sampai nanya Ari, aye. Lah, biarin amat sih. Orang tahu ukuran lu. Astaga, Pak, bocah deh. Udah boleh ayo bener-bener masak. Mau ngambil-ambil banyak. Ini baru gua kena masalah nih. Gua laporan aja nih. Ini bagian gua. Gua bajiun. Gua kontrakan. Pak, ayo juga punya hak di sini, emang punya empok doang. Ini bukan punya empok, punya Bapak dari kemarin ya ngacak-ngacak hak orang baik. Siapa ngacak-ngacak? Ini hak gua. Sama-sama bayar, Pak. Ayo juga bayar. Ayo mau usaha, jangan jadi penghalang ayo, Pak. Usaha apa begitu? Makanya gelap bae lu jadi orang. Lu sih orang apa balok lu? Orang, Pak yang balok. Kiranya orang. Iseng banget duit aye, modalin aye. Ini kenapa? Bapaknya berantem. Gimana sih? Ada apa emang? Begini, kenapa jadi begini sih? Kok? Ya, ada berita baru. Assalamualaikum. Salam. Ya Allah. Tapi gue lupa nih nama lakinya. Tetangga ya Allah, ini lagi ngitung duit mau bantuin orang. Nyapu aja urusan orang lu. Ulang, ribet. Mak, habisin dulu, kelihatan. Mau udah siap-siap santai di dalam. Cut. Orang lihat deh tangan saya. Ya, satu Korita ngeliat sini dulu ya. Kena. Bo, ntar pas ngeliatin kamera, Lala jangan ngomong terus ya. Iya. Ngapa, Bo? Gitu aja. Saya juga. Iya. Satu. Cut. Oke, dan sini baru negornya ya. Negor dia nih. Ngapain lu? Masang-masang patok di situ. Ulang, Bang. Apa, Pok? Ulang. Bang Karam di sini lu. Ulang. Tunggu. Ulang. Ya, ikut lagi nih, Madi. Ulang. Ulang. Parita dulu biar nyampe sini. Ya, bentar dia udah sini kamera. Langsung ngobrol. Langsung ngobrol. Ngomong. Ih, kebenaran. Iya, begitu. Emak gitu ya. Yo, satu motor ya. Lala tuh. Kenapa ributnya? Itu dia matokin bagian Poika. Ya, itu mah. Pulang. Jangan Poika. Fatimah. Fatimah. Iya. Rokok kretek, rokok.